Oh boy. Eh? This one na still Queen May's birthday. The birthday e choke. Eh? Commissioner DJ. Na him do this one o, surprise for Queen May. She came all the way from America to come honor Queen May on her day. Una see something. Una see the son, Zayn, the last born, as he take kolobi mama. The love is real. He don tell mama say, "I dey here for you. Na me be daddy. Eh? Me myself, I be daddy and I be pikin, eh, to you." Omo, things dey happen o. Queen May is loved. Queen May get better people wey surround her, wey dey with her, wey dem dey there in case of anything. No be say dem no dey see man wey e no dey get two or three wives o. Na the way wey you take do am, na im no good. And the way wey e come still take do am, e come still dey brag about am. Dey carry the side chick, dey come out, dey do pepper dem thing for this woman. Na im be the thing wey no good. That is just it. But you know wetin dey? Baba God come use that avenue take uplift this woman. Make una see celebration. Una see wetin dem dey spray Queen May. Pounds, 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 pounds. 10 pounds. They were spraying her. The one wey spray dollar dey, pounds dey. How you take dey, Queen May? Wey dey play? Who dey there? You carry grace. This one be say you carry grace. The celebration is not easy. As una dey see am so, eh? Queen May is so happy. You can't even doubt the fact that she is overjoyous. You know, this Commissioner DJ, she be good friend to Queen May o. Don try o. She has always been there for Queen May. Queen May get better people wey e dey there for her. They all stood by her when the going was rough. Ah, no be small something o. This celebration, e choke. Who dey there? Wey dey play, Queen May? Na you dey play. Na you dey there. Na you dey tell us wetin dey. Na im be this one now. Una come see am. Well wishers, fans of Queen May, na so they gather themselves together. Wetin they do? They bought her a car. A car. Right now, na one person single-handedly do this one for Queen May. All the packaging, eh? Money full everywhere. Eh? Ah, Queen May, eh? The kind grace wey you carry, no be moi moi o. Eh? Na automatic, according to Mohbad. He say im grace na automatic. Your grace, eh? Na automatic. My darling people, una see this Queen May. Wetin I really like about her, she no dey proud, she's not pompous. She get as she take dey do her things. She be person wey we go talk say make youth dey emulate. Since when he with her husband get all this gbege, una see say she dey talk no. Wetin she wan do dey her mind. Women need to learn how to speak less and add more. Okay? Una see am say, instead of her to dey find how e wan take reply im husband, how e wan take give woto woto back to im husband, wetin im do? E find business wey e wan do. Wetin e dey find the business for? Make e take shut im husband up. And that business wey she actually do, actually shut the husband up. E let im husband know say, "I am in another level." Even if you are misbehaving on social media, while you are misbehaving, let me promote myself. Let me sell my product. Omo, na im this babe do. What kind of friends are you keeping, my darling people? Show me your friends, I will tell you who you are. The kind of friends wey Queen May dey keep, una go know say no be shere were friends o. Better people, wey dem equally dey focus, dem know wetin dem want for life. You need to get friends wey go dey there for you when there's need for you to seek help from them. So all these people, they stood by Queen May. They go nowhere. People, people, no be say na we sabi talk pass o. We dey talk all these things, make people for learn. You guys should learn. Queen May, her own, e get how e take dey. Queen May, she stand out on her own. The way wey she take dey, e come get how e be. Honestly speaking, if you and Judy Austin watch this video now, dem no go sleep o. I sure say hypertension go still do either of them. Dem no go sleep because dem go dey wonder, wait, who be Queen May? What is this thing about her that people are celebrating her? Dem do finish, dem do billboard for am for US. Eh? This one now, dem don come do another surprise package for am. The person came all the way from America just because say he wan surprise Queen May. Haba, how she take dey? They themselves, dem dey surprised say dem no understand Queen May. They are marveled at what she's doing. But the truth be say, na Baba God be her backbone. Na Baba God dey there for her. Everything wey Queen May dey do, e dey put everything in the hands of God Almighty. So women, learn and see for yourself that you can also do it. Queen May no be ghost, na human being be, na flesh and blood dey body. So make una brace up, eh? Make una put una self together to say, ah, I must make it. I must become someone in life. My darling people, it is what it is. Let's celebrate Queen May. This is still a celebration of Queen May's birthday. Eh? So it is the Lord's doing, and it is marvelous in our sight. Happy birthday, Queen May. You know, everything wey you wish yourself, Baba God, eh? He will make everything happen at the right time. Eh? Carry go. The grace of God, e dey with you. My darling people, it is what it is. Let's celebrate Queen May. That is all I can say. I'll see you guys in my next video, and bye.